harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Ta mulai ma par minggu tadi manogoton, tapaoh marohata martang yang mahita di bagasan rohata. Amin. Huriani tuhata nunga sahat ita tu minggu pesta parningotan Arya sasaur ni tuan di perbadia. Asa saut ni hatani Tuhan Yesus doi. Adorang somanaik ibana tu banua gijang. Ai di dokdo. Ulimuna doi. Ia lau au. Ai out solau au. Dang naro pangodiani manopot tamu. Alai anggolawau suroku do ibana tuhamu. Tondi perbadaido nama jou jala pahoto parsoran ni akana porsea. Imana ginuaran huria. Tondi perbadaido
nang mengajari hita mangatusi lomo ni rohani debata. Alani upasatami matuhamu, selamat hari Minggu Pentakosta madihamu salutna. Selamat hari Pentakosta manandihamu. Di pesta parjolo parningotan asa saur ni tondi perbadia sadarion, di tugu-tugu dohita asa mangulu di bagasa todi ni debata. Di dok Tuhan Yesus, audo dalani, hasitongan dohot hanguluan. Alani tu ibana dohita marguru, jala di bagasan ibana dohita mardalan di hasitonganna. Ale tonda di barbadia, saya sanggupi mahamion, rohanami maparia, lau mamuji hotoko. Atong ita akan napinarhamaul di Jahuba, jalan toktong masiol di asini rohana, beta mahita marsomba lau mamuji, dohot pasangopot tuhata, Roma hita marolop-olop tujolona, marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonoku Tuhamu rohanai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatoku rohabatu sian daging muna. Jala leonoku Tuhamu roha nama pakilalaan. Jala leonoku todiku tu bagasan ate-ate muna. Ahu doma baitsa, asa marparangi hamu di bagasan akka patikku. Akka uhukupe rado tamuna. Jala patu pau munado. Haleluya. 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 Haleluya.
Tang Yang Mahita. Ale Tuhan debata amanami, Odo manodangi jala mengajari rohaniakan aporsea di hatam, marhite-hite tondi parbadia. Sai buahai maruanami asa ture parohan nami, marhite-hite tondimi. Asa toktong dame rohanami, mangalason hagogonna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyok kamu mapati ni debata di pesta parningotan nasa saur ni tondi parbadia sadarion. Imana tarsurat di Galatia 5 ayat 25-26. Ia dung di pangolito di ihita taparangehon mato di unang matahayai hasangapon narumar. Unang masiasapan manang masilatean atong rak mangidogugu mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulaon na humbar tupatikmi. Amin.
Tato poti madosata tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nda di Banua Gijang. Di pesta parningotan asa saur ni tondi parbadia sadarion, rodo hami tuadopamu manopoti dosa nami. Nunga di jauho ami asa mangulu di bagasan todi. Jala marparange marguru tutudii. Alai sai talpedo pengulu nami marpangarange marguru tu daging. Mangului hisap-hisap ni daging. Dohot sakap naroa namaralo tutodimi. Ale Tuhan, asima roham dihami, paibaru rohanami, asamu baroha dohot pengalaman nami, marite hite tundi. Di jauhodo hami tu parsaoran ni iot ni holongmu, lau pasuato nasadaun ni roha, dot paraleo di tonga ni huria, masyarakat nang bangso nami. Alai, sai olo dope mian late, osom ni roha, elat, teal dot pangisaon di diri nami, holan mangarikoto diri sadiri, dohot marasa ngapon narumar. Ale Tuhan, pargogoe mahami, asa songan paroaon ni Kristus Yesus parohan nami. Lehom matu hami to dimna badiai, asa unang ganggu roha di asini roham, alai asa hot rohanami maka porsiaon, lau magotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa upasatami diri nami tuho, gabe pelian na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuasesani dosata. Songondod dohata ni Tuhan Jahuba. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak na hotuau. Ai au dosi paluaho. Asa ngapom madi debata na digijang. Hata ni debata turpuk di hari mingguon, imana tersurat di Yohanes pitu, ayat 37 1 30 siaa, songonom mahatana. Dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi, jongjong ma Jesus disi, di pagogo maswara na madok, molo adong na mauas, tuhau maibana ro minum.
songonan hidup ni surati. Aka batang air mamulu, dumahul siana porsia dia. Alai taringo tutod di dok hata odeng. I masih jalon ni akan nagabe porsea di ibana. Ima sahatna. Martua do akan natu mangion hata ni debata. Jala nau peotsa. Amen. Taha tidakon maha porsiau tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau di sandok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dodosa, na tumo palangi do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima nanti woni si Maria, naga begabian sionton di parbadia, adorak sohabubuan. Ido tuhata natumona berni di pangumuan silatus. Namate tarpajal do ibana diau pinor silang. Na tuat tubanotoru. Na mulak mangulu di hari patoluan. Nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahuba. Ama naik pargugu na suatu dosa. Isima ibana pa imamulok sogo. Mangumi halak na manguludo. Au porsea jala adok sada huria dapat. Huria topan nyala Kristen. Doho dia sesana. Doho dia tai nama dok. Mulak mangulu sogok daging dia alak nang mat. Doho dia nguluan nasora sudah. Amen.
Horas madihita saluhuna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 5 Juni 2022. Pertanyaan wek. Ganup hari Rabu pukul 10 siang wib, patupau ni Huriata do pertanyaan wek marhite tatap muka di gereja dohot live sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asamat dohoti pertanyaan ni di gereja manang di Bekastawe. Baptisan Kudus. Minggu sadarion 5 Juni 2022 di permingguan pukul 10 wib di Patupa Huriata do padidio tu danak torop ni danak nama dohoti padidio ni walu halak tulu bawa 5 boru. Permingguan sekolah minggu. Permingguan sekolah minggu secara tatap muka mula atama di bulan Juni 2022 on. Pinangido tusude danak sekolah minggu dohok natoras asa mangarade madohoti permingguan ini. Pesta Parningotan Hasasaor nito di Porbadia. Minggu sadarion 5 Juni 2022 ima pesta Ari Hasasaor nito di Porbadia. Patupau ni Huriata do permingguan songon minggu nasional di gereja. Jala papungu peliat do hita ima tupak tu pelayanan sending HKBP. Jala marsugut Senin tanggal 6 Mei 2022 ima pesta paduahon Ari Hasasaor nito di Porbadia. Patupaon ni Huriata do pertanyaan sehali masuk pukul 10 siang wib marbahasa Indonesia sude ruas ni Huriata pinangido asamat dohoti pertanyaan ini. Aksi donor darah. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun rap dohot Palang Merah Indonesia manang PMI patupaon aksi donor darah Minggu 5 Juni 2022 sadarion mulai pukul siang wib maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Syarat nabui madohoti aksi donor darai ima sada berbadan sehat, umur di atas 17 tahun, tulu berat badan lebih dari 45 kg. Opat, mengisi formulir. 5. Menjalani pemeriksaan tekanan darah, berat badan, HB, dan golongan darah. Tuaka ruas nanaing donor darah, buima mendaftar tu sada Dr. Mastiur Bajar Nahor, nomor HP 0822 8200 900 2. Dr. Erdiana Silalahi 0812 walusia 10 sada. Undangan sermon seksi lansia. Pengurus seksi lansia HKBP Rawamangun mengundak sude amadohot. Ina naung marumur digijang ni 10 tahun madohoti persekutuan penghayatan firman Tuhan manang sermon dohot latihan kor na pinatupa ganup hari Kamis pukul 10 wib di ruang Timoteus di Sosohon asa sude ruas naung lansia sian ganup wek asa mendaftar di diri gawe anggota seksi lansia HKBP Rawamangun. Informasi boima menghubungi pengurus seksi lansia Ketua Edward Marpawong HP 0810 sada 80 06 410 tulu. Dohot Sekretaris Situa Hotma Parulian Boru Namaban HP 0857 onom 88 Pemeriksaan kesehatan lansia.
Ganup hari Kamis Minggu Patoluhon, dimulai hari Kamis tanggal 16 Juni 2022 pukul sia WIB 1 bulan November 2022 maringanan di ruang Timotius Banang Lukas, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, Rapdohot Lansia, patupa pemeriksaan kesehatan lansia secara berkala, meliputi pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dan konsultasi kesehatan. Tulansia nang diperiksa asama dapur tu Edward Marpaung, HP 08 sada 87 06 410 Dohot Erdiana Borsilalahi, HP 0812 walusia sada. Latihan kor dan tortor na Posobulung. Selasa 7 Juni 2022 pukul 10.30 WIB. Na Posobulung patu paon latihan kor maringanan di ruang Timotius. Jala Sabtu 10 sada Juni 2022 pukul 10.10 sia latihan tortor di ruang Lukas Pinangido Sude na Posobulung ni Huriata asama dohoti kegiatan ini. Informasi Boima menghubungi Titin Sianipar HP 08 10 siawalu 40 tolualu 46 bagian kor. Dohot Ester Napitupulu HP 08 12 walu 4 pitu 4 kosok tolu kosok pitu bagian tortor. Pembekalan seksi sending dan seksi musik. Hari Sabtu sampai hari Minggu 11 sampai 12 Juni 2022, seksi sending dohot seksi musik Dewan Marturia naik patu pahon pembekalan di Wisma Remaja PG Cisarua Bogor. Tusude anggota seksi sending dohot seksi musik asamat dohoti pembekalan ini. Ruas Nabaru. Minggu sadarion Tajalo do gabi ruas Nabaru Ima Rinto Leonardo Simorangkir dohot Dewi Boru Panjaitan Rosian HGWP Resort Bukit Karmel Bengkalis Duri Riau, alamat apartemen Grand Pramuka Tower Buglip lantai 26 VA4 Jakarta Pusat. Wik Rawasari Cempaka Putih. Tikting naing Marbagas. Tiktik Parjolo. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagas ma Bernandus Denny Andrian Wijaya. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus. Anak Niamata Petrus Chandra Wijaya. Tubuh di Inata Patricia Surani Dohot Orwana, Cynthia Oktaviani Boru Hutajulu, Ruas Nihaga BP Rawamangun, Wik Rawasari, Cempaka Putih, Boru Niamata Hotner Antoni Hutajulu, Tubuh Ninata Rita Boru Pardede, Pamasumusuon hari Sabtu 10 Juni 2022 pukul 8 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tikting Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagaso ma Golfried Ronald Parasian Siregar. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Sada, anak Niamata Romulus Siregar. Tubuh ni Inata Artaria Boru Hutapia, Dohot Orwana, Stella Herda Lovita Silalahi, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Cipinang, Boru Niamata, Herjon Silaban, Tubuh Ninata, Roida Borsiaturi, Pamasumasuan hari Sabtu 10 sada Juni 2022 pukul 10 pukul sia
WIP di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe persari pion nadenggan. Namoding. Na di hari Senin 30 Mei 2022 nungaju molomodik sahalak ama Robinson Managam Tabunan umur 81 tahun. Hinabaluhon ni inata jeli norma boru hutagaul. Alamat Jalan Multikarya nomor 29 RT 02 RW 0 Utan Kayu Jakarta Timur. Wek Utan Kayu Kayu Manis. Kemudian hari Rabu tanggal 1 Juni 2022 di TPU San Diego Hill Kerawang. Nah di hari Selasa tanggal 21 Mei 2022 nunga jumolomoding sahalak ina Nurmawati Boru Hutasoid umur 40 tahun hinabaluhon ni amata Robert Tardas Parulian Sinaga alamat Jalan Balai Pustaka Baru nomor 34 RT 05 RW 15 Rawamangun Jakarta Timur. Wek Kayu Jati Sunan Giri. Kemudian hari Rabu 1 Juni 2022 di TPU Kali Mulia Tulu Depok. Tuhat tama na mga lehon gogo duhot pangapulion di keluarga na marsi taunoni. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harus taktikting nong pinarali ni huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun akka sipatu paota bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Mauliate. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima namangaramoti ate-ate dohot pikira munabi.
Mari hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata tolhas mahitan waing tuminggu Pentakosta hasasaur ni tod di parbadia sadarion. Selamat Pentakosta madihita saluta. Nuaing tatangi homaha tani debata mamakulingi hita sian Rom bidualu mamuka sian ayat walu rodi 10 sada. Alai dang terhalomohod debata akka perroha daging. Alayang gohamu dang be di bagasa dagingi, di bagasa tod dido. Molo tung tutu, tod dini debata maringana di bagasa kamu. Alai molo so tod dini Kristus di zolma, dang Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangulu do toddi alani hati goran, nang pe mate pamatang alani dosai. Alai molo maringana di bagasan hamu toddi ni na manungguli Yesus yan namate, sadok panguluan ni bana nang manungguli Kristus Yesus sima nang pamatang muna namatei. Hinorhon ni todina na mangingani hamu. Ima sahana. Hamuna akadamang dainang hanggi kupinaribot alani mudar ni Tuhata Tuhan Yesus. Maralas ni roha situtu hita di minggu hasasaur ni toddi parbadia. Dung 50 hari dung hitsat Tuhata Tuhan Yesus sian hamateani dungi manaik ibana tuban wagijang jala dina manaiki dido ibana do narodo au manopot tamu dang pasobok ko hamu somarama. Gonok main waing di bagasan minggu ta minggu hananaikon. Minggu hasasaur ni toddi parbadiaw. Laos somal dotong di minggu Pentakosta diodolhon ima minggu hatutubu ni kuria. Perbueni tod di perbadia do na panguluhon kuriai dina porsea maribu halak di hasasaur di tod di perbadiai dungi jongjong ma gari. Di bahini do punguan namar saur di perminggu sisongonon punguan napi na saur nito di parbadia do hita salu. Nungaro tuhatai marumang tod di parbadia. Gabe mia di bana di sado inganan. Naso habulatan ya kapertikian dohot inganan ruang manang waktu pe. Dadaholan Yesus di Israel Tuhata Yesus i. Alai debata nasaur tu sadok pertibion di dia pehita maringan. Aha pe tadu pidingoluon. Saur tod di perbadia dina mengukap rohana inganan ni tod di perbadia.
Jala sude yakana saor di bagasato di parbadia molo taingot di ulaun ni apostol bidu duai nang pesapulu pitu ragam ni suku bangsa na masih padohat di hata nabi alai sude nasida rap masyatusan nasada dohot nasing kuaso nito di parbadia iro mangukap roha doho pikirata mangatusi doho majakon aka perbedaan aka parasingan diaka bahasa diaka padohan diaka sikap doho lan nasing boy hita masyatusan ala ni huaso ni toddi parbadia boy tapamana joy hamunak kadamang dainang di ulaun ni apostol bidu duai dina ro tu si 10 pitu suku bangsai alai sudi nasi dabu rap masyatu di bahini molo adong sipata ama manang naina rabdo ianakon nahurang tekas masyatusan nakpiaka berbeda pangatusion ikut zakonota to di parbadia asabui diterjemahon anakonna rohani inonga diterjemahon ama rohani inata gabi masyatusan disadok panggul miton ni uluna sigeok-geok gon misalla muluadong nina markerut misalla kerut ni sadaina buti lurus siwana ipe jatuh siakama dui ahana idok nge sala ngautik hepenga mulu adong 2 keruk ni kininggai tabatanna unang say bereng-bereng ngau darupane ribo tu amate menerjemahkan bahasa analogi diaka berbeda sabaliknya balik-balik ngion boy do jahau tadi sada Musa bidu 10 sada. Dina pinazongjong ni si Nimrod menara na niwara menara Babil alaya ni gijang rohana dang mga luas to di ibang udah di bagasa rohana naing dungdungon na mahuaso ni debata marhite-hite rohana do pikiran na di suadaho ni mana gugo ni Jahuba. Miroma huaso ni Jahuba gaya bidang masyatu sasudi zolma nadong dinganani dalam masih lilian masih ragean sudah nang menara dibangun sarge nang akka zolma di tonga-tonga ni menara Babil. Muraro di Jahuba merhiti todina mengabati sakap naroa nasudenggan molo tang di bagasar rohana masyatusan di tonga-tonga ni nguluna siganup. Hamunak kadamang dohot dainang marhite-hite sejarah gereja di paadar do naum moti ngatulu hapataran nito di perbadian na mangula di bagasang nguluta. Perzulu to di perbadiai tazalo mangula di bagasar rohata dohot nguluta membentuk kembali hadiriota hazol mauta rodi haporseota asa gebe mula musai hobar tutopana nadingkani digobarhon eka dharma putra roon di sada teologi na isarani mobil na baru di tuhor amanat tu anak kon na songon hadiah dungi di pasuasaihon anak konomba mobil lay dito bomi dot akatiang dot lan nasing sega ringsek mamobili. Alai Roma muse ahli bengkel dibuat mamobili dungi di topa muse ulak dipadenggan dilas disemprot gabe ulima muse mobili songon na perzulu. Songon iro to di perbedia mangula di bagasang ngulut taon.
Tu pangamaragam nuaing sarani mobil nang ringseki akan nang tasikon. Akan nang merpijil-pijilan urak ni habersota. Todi perbediai mamuse. Laho manopa mamudun payatson paluruson. Aka nguluni hazol maut tagabe dengka. Manang didok na paduahon membaharui naung metep gabe ibaru. Unang mazolo tarsongonak kaina rupani ananatuari hutoton ahli kecantikan on nang marumur 65 tahun ina sohot tu umur 20 tahun bawa mulak songon nomor bezu alani mekapon jadi duk perupani di paula-hula muse nga marupuni mana HP nang pedang apalas 100% mirip soni alahira turos tusima tod di perbediai pai baruhon hita muse kembali. Salam ulawang na berbaju ro sian putata sian zambi rupani suku anak dalam nasopulahiai bana marsi preset nasohiai mana memakai rainbow rupani alis mata do lana asing ala zarang mertepian dungi Roma musaibana tusa denganan nabui mabain aroma na dumenggat di pamatanga di pauli di mandii di badaki di lotion di bolok ko nakabinti-binti narwai boy kabe tudos songon buhina luar biasa. Yolo lo terhirim siduli di huta, tiki di huta, dang baga ibereng rupani, dang nomorohana. Alay dung gebe yes ibana, bah otona ya selilengon dak ibereng uli itu anon nen rupani. Di pai baru doh akan narotaki, akajarawatna dia bolokon doh lan nasing gabe zenzin mai ibada bohina. Dungi gabe ibaru. Dungi na patuluhon to di perbediai do paingot tok kita. Molo taulahon akan Solomon rohani Jahuba itor disunggul to di perbediai ma. Sada ala ukur hapataran to di perbediai natakas di ngolutta ima sunei desis tahun. Zolma perbagasani. Na molo adong taulahon na Solomon rohani tu hatta itsa sito nga pitol di pakulingi do hita unang torinda salam molo adong perkus di ruang kosna ape dang rodo pe kiriman sian na tua-tuana habis rupani hepenga ape lumuhir rohana nang mangalang fried chicken ape dang arok kepenga dungi tiba-tiba terhabang mamanuk ni tetangga tu kamar kosnau molo parrohalaging ko ibana ikon dohnon na matupa di gua sarrohana mauliate may ho Tuhan alayang go parrohatot di doibana itor dirok todima unang ingo bapam situa iraw manguda di paingot ibana ingot namasahay ho naposobuluk ingot opungmu nung nga di paingat to asa boy ho mangorom diri nang ditonga-tonga ni zaman modern noeng boy do hita di paingot marihita hita di perbadia. Salah hita akama. Nasay olo rupani bereng-bereng tu habirang. Adong di si sada ina na merbazu.
Dungin nang tapakulingi labok kalimata, alahudul tulabukta, manang na di mobil rupa ni, manang na di pesawa, aduh ani mak na rupa ni. Ima tada-tada ni si mau. Nama ngoloi hisap pisak mi, daging na. Ay di Bali pe, haro tong masa soni di Bali. Lomo rohana sa nang mangalang babi guling. Ape dak sukup hebeng nga. Ngitot mereka di ma anak ngi pinahalu. Behado tangkapot tadi manakdang. Hurian itu hata di paingot tot di hita. Asa unang mangoloi hisap-hisap mi daging. Biaya ualu turpuk tau didok aidang tarhalomohod debata akka parroha daging. Tak tarhalomohod debata akka parroha daging. Dangolo tuhata kompromistis tuak kaulaun hasahato. Dangadong headong sumur di pertibion satu nga yes satu nga nari raung. Sapala mulai yes ibana yes. Manang rotak ibana rotak. Tutu memang adong go dua hagogon nasa jok merporang di bagasan ngoluton, sada may hagogon ni daging, sada may hagogon ni ton. Molo gumodang doroha talehon tumangihon hagogon ni dagingon, akka hisap-hisap mi daging ma natau manggohiro hatta. Alay molo tumangyado hita mangalehon si parehon mangoloi manangihon na idok ni todii tentu akka parbuan ni todi ma namian di bagas ngoduta jala di ayat 10 rode 10 sada laos todi ido nang napamatehon kuasoni daging di bagasan ngodutai. Ayau saya rataro perningotaku tiki sekolah minggu di Monapasugit. Dina di gobarhon guru sekolah minggu ma zolma rohani zolmai rupane. Di bayam ma dua gobaran ni rohaon perzulu di bagasan rohaon di bayam ma gobar ni sibulis jala sibulison bertaduk siamud dohotu habirang. Dungi di bagasan gobaran ni gobarhon guru sekolah minggu ma ditiki sibulis na martaduki gobaran ni rohai marmasukan matu bagasan gobar ni rohaon gobaran niya ka ulok na matsay rotak rupani gobaran niya ka sibulis manang gobaran ni ngingi na gulap sudi mamasuk gobaran niya ka binatang-binatang na roa di bagasan gobaran ni roha do jolma na mertaduki. Dungi di gobar mamusay gabar na peduahon di bolok ma taduk ni jolmaon songgok ma musay tuibana gobaran ni darapati di sibajujungi jolmai rohanai dungi haruar ma dibayan di gobaran non tuduru sebagai sekian akka gobaran ni ulok, gobaran ni bisa, gobaran ni kuruk, narwa, do lan akka as. Soni do hita saluhu na hamuak kadamang do lainang, molo tapa somal-somal di ngolutaon, mga lawas todii, mangula jala tapa somal-somal gumudang mga lewas si pareon, tunay do ngitod dii sa sitong nga lam sumur di bana ruar sian rohatay lam sumurut lam daw sisi
sian nasa ngoluta. Dung ini dok mamu sediaya sia, anggo hamu dang be di bagasat dagingi, di bagasat tod di dong. Molo tung tututot di debata maringan di bagasan hamu. Alai molo soto dini Kristus di zolma, dang Kristus napuna ibana. Ayak sion paingoton sasitonga hita nunga dong napuna hita. Ima Kristus. Ala Kristus do napuna hita. Ikon hobartu lo manirohay napuna saido si hangoduhon ni nakana. Persea. Ise napuna hita. Hobartu lo manirohana ma si hangoduhon. Iba dosada pedagogik edukasi tuak kaya na kota na marguru melua, saya dia dehod dosa da edna paingot tonon, bahwa sejak dia menyaksikan iman, maka tidak kon haporsiona, dada beibana, napuna ibana. Dangau napuna ahu. Pangatusio dangau napuna awon, ikut takas uhir, di ngulu ni sudia kajolma, nama mestahon hasasaur ni todi perbadia. Di bahani molo akaulaun hadagi ngototong gumurang zot-zot, mangula di bagasan nguluta, jangan-jangan nang marhusor do, na parna puna di bagasan diri. Ini harus dicek. Anak-anak muda juga boleh juga cek dan recek dirimu. Di antara satu hari cobalah catat 10 perbuatan yang kau lakukan. Berapa yang keinginan dagingmu, berapa yang keinginan roh. Kita sebetulnya bisa mengevaluasi apakah kita sudah menyepadankan bahwa Kristuslah pemilik atas diri kita, atau jangan-jangan sadar atau tidak sudah bergeser menjadi kuasa dunia, kuasa daging yang menjadi pemilik atas diri kita. Kita robotoi. Jalai kon sukunota roha perbagasani asa zuzur hita laho manuraton, laho makatidakon menyaksikan seberapa banyak kita melakukan keinginan daging, seberapa banyak kita melakukan keinginan roh. Dunia dong mamusetok sada edenari nahira sahob bartusi dada au guru, dada au guru diau, Yesus do napuna, das rohat udung hube. Yesus bangun dita dang beau guru diau Yesus nahumoko napuna tung salelengau mangolu Yesus do napuna. Di minggu Pentakosta mazolo tapa husar-husar isi ditutu napuna ita. Tutu di minggu pekatidakon haporsiau tainunga tahitidakon Kristus napuna ita. Alai kotonggo ganu pari ganu tik kita evaluasi, jangan-jangan bukan lagi Kristus yang memiliki kita sekarang. Sehingga bukan kehendak Kristus yang lebih dominan. Minggu hasa saur dito di perbedion, ikon paula kon hita muse mulak tu Kristus napuna hita. Somas ada fungsi ni dilani api di hasa saur dito di perbediai, asing ito di perbedia merhiti darapati na songgop tu baga sa dungul zolmai halay tonggo tok di simbolo merhiti dilani api naikon manutungi
rohaka pardagingon sian ngelutta si ganupare. Di Galatia onom ayat 8 do ayat sia didok nama nabur tutoddi. Nama nabur tutoddi manggotil do tutu nasida siani alai manggotil hamagoan. Alai nama nabur menabanabur tu daging manggotil dotong siad dagingi alai manabur tu hamagoan. Alai na manabur tu toddi tonggo manabur nasida dungi manggotil wamuse hanguluan na manoktong rudi salilingi liling. Selamat Minggu Pentakosta madihita. Rap mahita paulakon bahwa Kristus na punahita tod dinamia dingulutan na punahita jala ikosay pahobarota luhut nguluta hobartu lomoni rohani na punahita ganup marsada-sada martang yang mahita. Puji-pujian mauliate marohanami di hoali Tuhan. Ala di minggu hasasaur ni tod di perbedia sadarion disungguli hodo hami asa mangulu hami di bagasan toddi. Tukso tarhalomohon debatado akka parrohadagi. Di bahani di tongani zaman na modernon sailehon gugu di hami asa unang kompromistis hadirion nami turoha daging gariada ikon lam pangulon nami roha toddi ala laos ido pergogo di hami malua sian nasa orsong-orsong ni portibion, orsong-orsong ni sibulis. Nabui manggopang di tonga-tonga ni ngulu nami. Ali di bata Jahoba, tukso oloho todimian, rap dohot aka zolma, nagirgir mangulahon parangeni daging. Dangoloho ali tod di perbedia saor, tungul ni zolma akasi songoni di bahini say urupi jala pergugui mahami dingulu si ganupari diulaun di kantor di balian asa say totong bahir perrohaon nami pangolahon nami hobartu lomo ni rohani toddi namian jala mangula di bagasar rohanami ganu. Mauliate di ho Tuhan nunga disungguli ho hami pabua hodon na punahami jala statusi ikon arga ay tonon nami hanguluhonon nami dingudu si ganupari akan nang tinubus muro hami jala hodon na punahami dang diri nami be na punahami lumubi sia-sia ni portibion. Ali Tuhan, ala hodo na punahami sa itoktong pay baru rohanami. Dala paingot tami marihiti-hiti todimi. Ia tungadong akka ela-ela ni hasyanganon dingulu si ganupari. Todim todi perbedia ima paingot tok kami sigup. Asaunang sanga hulau kami mangalehon si pareon mangoloyak kana Solomon roham ali todi perbedia todi pangodian pangapul diak kana marsak roha say homa totong mia di bagasar roha nami sumodangi roha doh pikiran nami sumodangi saluhut na kadalan sibuluson nami ganupari asa say hobar tulo roham merparangi hami
jala laus tarsormin bohini Kristus di dia pehami maringan jala gabeido zamita na parzulu parangi nami si jamita haron nami laho pa turuhon bohini Kristus marhiti-hiti nguru si ganup ali di bata Jehovah sa itoktong basa-basa tod di perbadiay bagasar rohanami be ay marhiti-hisi huwaso dito di perbadiay lausido gugu di hami pamatehon rohadaging nabuy mangela manang narongom di perngulun nami si ganupar moloso pamation nami rohadagingi buido gabilam liling roha sibulisi manggopang marhuraza di bagasad diri nami. Di bahay ni ganupari ganup tiki sa ilehom magugu di hami marhiti-hiti todim to di parbadiay pamateho nakkaruha daging nabuhi toktong manggopang di bagasan guru nami siapa hari. Di bagasan tikyon, hubak kami matuhan di bagasat tangyang kami. Ruas ni huriam, natungod di bagasan arsa ni roha. Sa homa toktong, mga lehon gugo di nasida, at kanida bagasan arsa ni roha. Ima ruas ni huriam nyonya Nurmawati ni habaluhon ni amata sinaga songoni amata tabunan naung maruzung goluna sian hasyang anon jala di pataru tu udean lehom magugo dinasida li Tuhan jala pulapul marhiti todi parbadia dumubi ma di inanami na makabaduhon nyonya Norma Hutagaol songonido amata Robert Tardas Parulian Sinaga asasay taruli gugunay baro taruli akapulapul marhiti todi parbadia mga puli rohana sida menalpuhon nasa ilu-ilu dohot akka huy-huy dian ate-ate na sida salut na. Tungunima li Tuhan nakaruas ni huriam na tungod di bagasan parsahiton inanami situa nyonya tar siturus boru pasaribu na tungod depe pihak di Pudomanna di rumah sakit Pertamina jalamang situ evangelistar siturus na pihak tong di Pudomanna di tonga-tonga ni bagas nasida nyonya Sinaga Borusinambela Gloria Emilia Pangaribuan Tupal Nainggolan Agon siturus doho sudiak kadongan nami naung pemulihan ditongan di bagas na sinabi. Asiro hamali Tuhan tunga pehom matangamu nalabo nagu kuasoi madapol rohado ate-ate na sida sa luhut na puhut mangenet sahiti siapa matang na sida. Jala pakyomu sudi akka para medis tenaga kesehatan akka ubat si panganon na pinanganna parhitian ni tangamu mi Tuhan mabukbut sahiti sian pamatang nasida salut. Mauliate di ho Tuhan sudi akka ulaw di tonga-tonga ni huriam di bagasa sa minggon akka donor darah dohot paduan suara ama nang borhatu zoza say homa Tuhan mamasu-masu sa luhu nay
daka kontong darah dan ruas ni huriam dalam nami may manupahi masyarakat na humaliang sabui mangurupi parsahiton nasida paulak kun hosaluza dot hamamalum di nasida pe. Nakpaduan suara ama secara khusus Tuhan, saya homa pataruhon, madongain nasida, mengaraboti nasida, jalalubobi, manuaton roha pemuji-muzion di nama dohoti Pesparawi Nasional ke-13 di Yogyakarta. Sudi mahami Tuhan, naung bongot tu bagas jorom sadarion, nang namar minggu di tonga-tonga ni bagas nabi rismahami pasu-pasu jala saor mahotu hami garuk marhite-hite todim homa napunahami jala hobartulo manirohamma saluhutna kaulaun na hupatu pahami marhite-hite Yesus Kristus oloi ma pangiduan nami. Amin.
Laos rimahita saya zarima kami martangi yang ali debata amanamina di benua gijang, horo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliut. Hupasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di zulum. Paso-paso may jala ramoti, asaho parhasyak kami pilihanon, pati bulhon harazaw maditonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami, marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami, gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami na sotara samdogudang ni silehon-lehom mo dihami. Todim na bediaido dilihok ko tuhami zolma manonggopi hami na leon. Na umargaido lilihok ko tuhami zalagumurang dui siap portibion do siap pangisina sudina. Ope mauliate marohanami zala pujon nami maho alani sudi habal gaud do hamuliaumu naung pinapatarmu tuhami. Saile hommatod di perbedia tuhuriam akan naul mangihutot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, zala dipatok-tok kami mian di barita naulii. Alito di perbadia say pasada mahuriam na pinapungupungumi asa masizaloan zala masihaholongan songon nakaruas ni daging ni Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadusa na balga doho na met sipasidingon nami bawaho na punahami. Say buas maho manesa dosa nami. Asalab dia jala ibaru hami ganupari. Asa terbaik kami saor di bagasan huria na badia nasasadai. Sayo diho jala padumu hami tu amai. Asa pos rohanami madok amanami di bagasa Yesus Kristus. Say tabay sileho-leho tu huria. Asalam gada torop niya ka perbarita nauli. Aka pangajari dohot para si roha. Nama maritahon habal gaommu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu masaluhut na perpunguan di gereja, di persikolan, nang di bagas nabi. Asa tahu nasida saor tu perpunguan sugut. Saya sungguli akan terpudum, pergugui akan nagali. Songgoti akka siniang roha, do natakang marroha. Asa ditinggal hon nasida hazahaton nasida. Tay parrohay akka nabojok roha.
jala pulia kena marsak doh nadangol, asaunang di rupa-rupa portibio nak kena mangoloiho. Saya tatap mana tergugut doh na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsion na di Tuhan Yesus. Saya jari mana sida maralus jalamian ma ho di bagasan na sida. Saya ramoti ma pikiran niya kapanggonggomi, panguhum dohot akkaraja, asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari na sida ari uhum sugut. Patugu mahaporsion nami, asa toktong hingot tami nang sesa dosa nami. Jalabuano muhami Tuhan ngolua sugu. Tay sungguli pakirimon na mangulu di hami, asapos rohanami nang malaki dagingon. Panguluom mudo hami muse, jala masuk mernida debata ama, di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Ali amanami na di banua gijang say pinarbedia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, stongon na di banua gijang, lehom matuhamis darion hanguluan sapari. Sesa madosa nami songop penesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami sian pangag. Di pasu-pasu zala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tu todim. Amunak kadamang dainang hurian itu hatta, sudah kami perhobas di minggu manugoton, akka situata, ditugas, dong leader musik, do IT, pasahatot di baga salas niroha, selamat minggu Pentakosta madihita sa luhutna, Kristus do todinama napunahita sa luhutna, horas